Azul fell-awen, amek tettilim? Ah, ana Ḥmed Aberkan, ah. Cbaḥ, la beau gosse. Muqel, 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 muqel akka d zzin, muqel, muqel akka d zzin, muqel akka d ṣṣifa, muqel, muqel, muqel. Ah, voilà. Ah, akka d aččamar, ah, akka d cclaɣem, ah. Muqel aqendur, muqel. Igerrez Ḥmed Aberkan, ah. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ashhadu anna Muḥemmadan Rasulullah. Ad tenger yemma-k. Dɣa d ṣṣeḥ, yeɛni, yerḥem baba-kum, init-iyi-d. Tluleḍ en 90, ad yi-d-tiniḍ ashhadu anna Muḥemmed Rasulullah. Ur tsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ ara. Amek ccahadat ẓẓur? Allah ma ilaq fell-awen. Mačči d annect-nni, asuji-agi. Ass-agi, akk ad twalim. Ad tekker. Wa tekker, tekker. Amek? Nniɣ-ak tekker. Anda? Deg uxxam n ɛemmi Saɛid. Aw! Aw, d axeṣṣar, susem kan, ayen iḍra uxeṣṣar dinna. Amek axxam n ɛemmi Saɛid, pourtant, ukud akka ttnaɣen, arraw-is akk ɣran. Ɣran anda? Yella kul Lezzayer iḥfan. Anda? Ulac, ur d-nniɣ ara. Yella kul Lezzayer. Amek alarmi? Amek alarmi? Et pourtant, Muḥemmed-nni-ines yesɛa, yuɣ taṛumit. Muḥemmed yuɣ taṛumit. Ah, ṣafi d taṛumit i yuɣ. Yerna isem-is Muḥemmed. Nekk akka i sliɣ, akka i d-nnan. Après, amek, axi Muḥemmed, normalement, lkuffar, igawriyen, ssiɛqa, ayen ad lgirra tagi, a win, d acu ssiɛqa? Ah, oui. Waḥeqq Rebbi, armi d tura i d-ufiɣ acuɣer ziɣent tiḥdayin tiqbayliyin kerhent iqbayliyen, ur ttezwaǧent ara yid-sent. Ah, wa tɣelḍeḍ dagi. Non, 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 tɣelḍeḍ a Ḥmed Aberkan. Amek ɣelḍeɣ? D irgazen i yugin tilawin tiqbayliyin. Leqbayel, irgazen masculin, ugin le féminin kabyle. Nekk ad d-iniɣ d lekdeb. D tilawin tiqbayliyin i yugin iqbayliyen ad zewǧen. A weddi, ur sxurruḍ ara. Aḥeqq, nekk ad k-id-fkeɣ preuve à l'appui. Ad k-d-iniɣ, par exemple, ha? Tiṭem, Tiṭem, tezmer ad taɣ Ɛebdennur? Tiṭem-agi, c'est kabyle. Ur tezmir ad taɣ Ɛebdennur. Ɛebdennur-agi, c'est arabe. Dehbiya, tezmer ad taɣ Muḥemmed? C'est impossible. Dehbiya d taqbaylit, Muḥemmed-agi n Waɛraben. Aḥmadu. Aḥmadu, tezmer ad taɣ Ɛehbuca? Ur tezmir ara. I twalaḍ acuɣer ihi d tilawin i yugin iqbayliyen, axaṭer ils portent les prénoms arabes. Ah, ḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ. A ziɣ d tilawin tiqbayliyin i yugin irgazen iqbayliyen. Ur tezmir ad taɣ Jean Paul, tezmer ad taɣ Muḥemmed Ɛli Kasiskli, tezmer ad taɣ Doberman, tezmer ad taɣ akk, mais jamais ad taɣ aqbayli, axaṭer yesɛa isem-is. Tezmer ad taɣ Jugurtha? Ah oui. D'ailleurs, aṭas n Jugurtha i ẓriɣ zewǧen. Massinissa? Ad taɣ, ih, aṭas n Massinissat i ẓriɣ zewǧen. Aḥeqq Rebbi, tesɛiḍ lḥeqq. Ṣafi, ddin yemma-s deg yisem-agi-inu nekkini, amek i k-qqaren? Ɛebderreḥman. Ad iẓẓan ad tzewǧeḍ. Allah, ala d taberkant-nni, winat, Tefriqt-inna kinna. Ma tuɣ-ik. Nettat isem-is Mamadou, keččini Ɛebderreḥman. Acu ad d-yawin Mamadou, c'est africain. Mais Ɛebderreḥman, c'est arabe. C'est normal akka wwint. Aḥeqq Rebbi, tesɛiḍ lḥeqq a Ḥmed Aberkan. D ṣṣeḥ, ih. Oui. I winnat? Anwa? Sɛiɣ gma qqaren-as Ɛebderraḥim. Terwi. Ɛebderraḥim. Anta ara s-yaɣen akkak? Ur tettaɣ Turkiya? Ah, si taṭerkit i t-id-wwin, maɛlic, ha? Ur tettaɣ teqbaylit yesɛan akk isem n zik, teqbayliyin-agi irkelli, ah? Ur zmireɣ ara ad taɣeḍ diɣen takist i yettsemmin akka, Milisa, Karima, amek akka akk ismawen-nni-nsent akk-lli. Ah, ur zmirent ara diɣ ula d tidak ad taɣent. Xaṭer d ismawen i d-iruḥen ur ẓriɣ ara anda. De toute façon, c'est civilisé. Ah, ma ad d-tiniḍ isem akkagi, Milisa, ma ad d-tiniḍ Karima, ma ad d-tiniḍ Nasira, ma ad d-tiniḍ, ẓriɣ nekk aṭas n yismawen n tlawin i yellan, d asdegdeg, ur yezmir ara akk ad tt-yaɣ win isem-is Aḥmed u Ɛebderreḥman u Ɛebdelḥamid. Ibrahim yezmer. Aṭas n Brahimat, Brahim Lxalil, aṭas n Brahimat i ẓriɣ zewǧen. Aṭas. Ibrahimovic yezweǧ. Voilà. Kemmel-aɣ-id tura, ssiɛqa, acu tenniḍ, tekker, tekker, et justement, tekker. Amek, aba wten baba-tsen, wten yemma-tsen. Ay, a ssiɛqa. Amek, arraw-is wten-t, wten baba-tsen. Wellah ar t-wten. Amek alarmi? Et pourtant, nekk mi ara waliɣ akka, wellah ar tt-id-ufiɣ. Wellah ar tt-id-ufiɣ, wellah ar d lafuṭ n ccix lǧameɛ. Kul ass yettberriḥ, ixleq-iken-id Ṛebbi, ixleq-iken-id Ṛebbi, ixleq-iken-id Ṛebbi, ifka-ken-id Ṛebbi ar lqaɛa, Ṛebbi, Ṛebbi, Ṛebbi. C'est normal, c'est normal ad ikreh baba-s, parce que mačči d baba-s i t-id-yesɛan, mačči d yemma-s i t-id-yesɛan, d Ṛebbi. Bien sûr ad ikreh baba-s, ad ikreh yemma-s. A ccix lǧameɛ, txedmeḍ axeṣṣar a winna. Et pourtant, ma tmuqleḍ akkagi, d yemma-k i k-id-yeǧǧan, d yemma-k d baba-k i k-id-yesɛan, d yemma-k i k-id-iṛebban, d yemma-k i k-id-yefkan ar lqaɛa, d yemma-k i k-yeslemden tameslayt, enfin, d imawlan-ik i sin, akken bɣun ilin, d nutni i k-id-ixelqen. D nutni i k-id-ixelqen, lukan mačči d baba-k d yemma-k-nni, a sidi, tili ur tettegzistiḍ ara, yerna Ṛebbi amek ara k-id-yesɛu, ur yesɛi ara tameṭṭut. Aha, aqa-t yesɛa Ṛebbi. Ḍeɛren yiwet taddart akkenni. A xwali, a lǧemɛa n Sariǧ. A Meqleɛ. A ken-ihdu Ṛebbi, a xwali. Akka i ttgallant tlawin. Aḥeqq Ṛebbi. Aḥeqq Ṛebbi ɛzizen. Aḥeqq Ṛebbi ɛzizen. Dɣa as-d-yini wergaz-is, wa ḥeqq Ṛebbi, wa ḥeqq Ṛebbi, ma tesɛiḍ lḥeqq. As-tini, aḥeqq Ṛebbi ar walaɣ-t nekkini ar sɛiɣ lḥeqq. Aḥeqq Ṛebbi ɛzizen. Aḥeqq Ṛebbi. Aziɣ lǧemɛa n Sariǧ Ṛebbi yesɛa tameṭṭut. Mačči am kunwi, les Algériens. Ḥaca yiwen i yellan. Allahu ɛezza wa jalla, Allahu waḥduhu la carika lahu. Ddin n Ṛebbi, keččini ayɣer tezwaǧeḍ? Xdem am Ṛebbi-agi-inek. Qqim. Ad ɛensa d ṣṣeḥ. Ɣef annect-agi ur tezwaǧem ara, a Leqbayel. Tuɣalem akk d Ṛebbi wat. Ha? Tuɣalem akk d Ṛebbi wat, ur tesɛim ara tameṭṭut. Meqqar ma Ṛebbi-agi ma yexisti, yesɛa ssamawat, yesɛa laraḍi, zziraɛa, yesɛa lbiḥar, yesɛa kullec. Yesɛa même Ḥmed Aberkan icewwel-it. Xam iqewqew. Eh oui. Ah, dɣa tura, qat, Ad d-nuɣal kan ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi. Ma tenniḍ tekker nnuɣen ssiɛqa, pourtant ɣran akk warraw-is, ẓram anda ɣran ssiɛqa, a sidi, ismawen diɣen, ccix lǧameɛ sya, tout ça. Fkiɣ-asen lḥeqq. Amek? Fkiɣ-asen lḥeqq. Ddi s leɛqel, tura ur ttɛeggiḍ ara, Dda Lmuḥemmed. Mačči d ɛemmi d-neṭqeɣ kan i d-teččeḍ. Fkiɣ-asen lḥeqq, msakit, Allah ɣaleb, ur ssinen ara, c'est des ignorants. Amek c'est des, tura teqqareḍ ɣran, nniɣ-ak ɣran, yella kul Lezzayer iḥfan, ẓriḍ anda tettawi leqraya Lezzayer, ẓriḍ, aql-aɣ neɣra-d akk din, newweḍ, nɛawed leqraya s wadda, neffeɣ-d agent de sécurité. Leqraya Lezzayer, truḥeḍ ad txedmeḍ agent de sécurité. Ah, d ayen yellan. Amek dagi meqqar, d aberrani, maɛlic. I tmurt-ik, teɣriḍ, ya tzuzuḍ ccemma, neɣ tzuzuḍ ddexxan, ad teṭṭfeḍ ṭṭabla, lkawkaw. Agad Rebbi, anda tebɣam ad ɣ-tessiwḍem akkagi? Ah, maɛlic, maɛlic, ma nemmut, argaz tameṭṭut, la JSK ad d-teḥyu tamurt, amenna ad d-iffeɣ Crif Mellal, Amel ad tgerrzem arkelli, lxir a Rebbi yella. Tura atan d tafsut, teẓram akk d lweqt n zerriɛa, d lweqt n wuẓu. Akken i wen-nniɣ, jemɛet akk zerriɛa. Kul yiwen yesɛan zerriɛa tura, mois de mars-agi, c'est le moment, ḍeqqer-itt ar uqwir, ad d-teǧǧuǧeg. Win yesɛan akk zerriɛa, ama d llim, ama d ayen amek i s-qqaren, d ččina, ama d zerriɛa n ṭumaṭic, zerriɛa ifelfel, zerriɛa, ur stehzayet ara, parce que tewweḍ-d unebdu, ad kksen waman, ad yili kullec lxir, ibawen, a sidi, kullec lxir yewweḍ-d, meqqar ad tesneqseḍ ciṭuḥ i texriṭ-ik, ad txedmeḍ ciṭuḥ l'économie, u ad tjemɛeḍ, ad teččeḍ, ad teččareḍ ikufan-ik. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, j'espère ur ẓẓayeɣ ara fell-awen. Tanemmirt, ḥemmleɣ-ken aṭas. Vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt.